Moien all zesummen a wëllkomm bei engem neiem Review zu engem Playmobil Set. Haut mat der Set Nummer 3258, e Campingwon. Ech fannen passt perfekt an dës Zäit, och wann d'Wieder am Moment net matspillt, mee gi vill Leit déi gär Camping hunn an ech fannen dat passt perfekt zum Thema Summer. Dëse Set ass aus dem Joer 1979, also och 42 Joer al. An fir déi deemoleg Zäit huet dësen Set relativ vill Accessoiren derbäi, wéi der dat schonns elo um Bild hei gesitt. Fänke mer einfach vu lénks no riets un, eise Sonneprabbeli, en Dësch, puer Tasen, e Grill, verschidde Kréier a rout a blo, Zaange, Pëtzen, wat wat weess ech nach alles wat ee brauch fir ze grillen, Telleren, Dëppen, Pan, iergendwou ass och e Messer derbäi, awer keng Forschett an et ass och keng Iessaachen derbäi. Eng kleng Handtäsch fir d'Madame, zwee Still, e Ligestull an déi obligatoresch Éischt-Hëllef-Këscht an d'Warnsignal. Wéi an engem aneren Video schonns gesot, déi waren ëmmer derbäi. De ganze Set ass eigentlech relativ fuerweg gehalen. Ech fannen dat wäiss an dat giel, dat ass tiptop mam fir mam Summer. Och dat gréngt, dat dat passt eigentlech, déi ganz Kombinatioun déi passt. Vu wäite gesäit ee schonns, dass de Camper déi selwecht Basis huet wéi de Kamerawon. Just dass en hei bëssen dat ieweschten Deel bëssen besser, also aneschters verschafft ass. Mee dat wäerte mer eis elo nach am Detail ukucken. Kucke mer eis nach eng Kéier d'Figuren un. D'Fra mat hirem schéngen Hutt hei. Foulard un. Natierlech keng Prints drop, dat war esou. Hire Mann. Och e klenge Foulard, eng lëschteg Beret op. Wou soll de Beret sinn? Natierlech Still. Wat e bësse schued hei ass, ass dass déi Still sech net kënne beweegen, kënne se net zesummeklappe fir e bësse méi Plaz ze spueren. Dat ass e bësse schued. Dat ass dat eenzegt wat ech eigentlech un deem Set hei misst, wann ech eppes ze kritiséieren hätt, da wier et dat doten. Eise Grill kann ech e bëssen dréinen. Dat bleift awer leider net ganz fest dran. Dat ass e schued. An dann natierlech dat ganz Geschir hei, dat, dat passt. E bëssen op d'Säit. Dat sinn also net weider. Sind äh, hei ass déi falsch Lieder derbäi. Déi misst eigentlech hei esou e klenge Bou hunn, fir se hei kënnen opzehänken. Déi muss ech enke changéieren. Déi hat ech awer net méi hei bei mir. Den Dësch ass relativ stabil, obwuel dat eng Scheier eng relativ dënn Staang ass. Dat selwecht fir hei fir de Prabbeli. Do hätt ech mer vläicht e bësse méi grousse Fouss hei gewënscht. Esou bleift e stoen, ass awer e bësse kriddeleg. So, komme mer mol zum Camper selwer, deen eis jo méi interesséiere wäert. Wéi gesot, d'Fuerwe sinn, fannen ech, tiptop fir de Summer. Hei uewen hu mer e bësse Stauraum. Do kënne mer wéinstens d'Telleren an dat, an dat ganz Geschir drasetzen. Déi passen do dran. Natierlech keng Fënsteren. Och bei deem heite passen d'Fënst, déi Haaptfënster net méi honnertprozenteg. Wat ech flott fannen ass, dass hei e bëssen iwwer steet, sou wéi dat oft am Fall vun engem richtegen Camper ass. Bannendran fannen ech wierklech gelongen. Fir d'éischt kann een hei opmaachen, wann ee wëll. Sinn hei 3 Better. Dat sinn déi selwecht Matratzen, déi och an, an, am Space benotzt gi sinn, am groussen Raumschëff. Déi kann een hei eraushuelen. An déi säit Dir schonns bannendran. Mee kann natierlech awer och de ganzen Deel hei ewechhuelen. An da kann een nach besser dra spillen. An den Inhalt dee weess och ze iwwerzeegen. Hei gesinn mer effektiv, dass déi selwecht Form ass wéi de Kamerawon, déi selwecht Virriichtung und alles. Mee hei ass et da erëm gutt changéiert, zwou grouss Bänken, e gréngen Dësch. Hei eng kleng Kichen mat engem Spullsteen ugedeit an hei e Schaf. Kënnt ee leider näischt opmaachen. Dat ass e bësse wat schued ass. Ech mengen mëttlerweil hunn effektiv déi nei Modeller, déi wieren doranner e bësse besser. Och den heiten tiptop Zoustand, kee Gequeetschs, näischt. Ënnen ganz einfach, näischt ugedeit, mee ech mengen dat hätt kee Mënsch gebraucht. Komme mer nach zu, éier mer zum Schluss kommen, nach zur Box. D'Box déi ass leider net an deem beschten Zoustand. Wann een eng ze verkafen huet, kann e sech gär bei mir mellen. Hei vir natierlech ganz klassesch wéi ëmmer, gesäit een alles wat drop ass, ëm wat et geet, Zubehör, alles ass derbäi. Aus hannen ass ausnamsweis e bëssen anesches duergestallt, net méi de selwechten, dat selwecht Motiv, e bëssen anesches an Szene gesat. Tiptop, gesäit een e bësse méi wat méiglech ass. Awer et ass nach ëmmer alles ze gesinn, wat derbäi ass. Hei gesäit ee bëssen, wien dat kann domat spillen. D'Spull ass natierlech net gemaach. An hei hunn se natierlech och Besuch kritt. Komme mer zu der aner Säit. An do weist engem wat alles esou méiglech ass. Äh, natierlech mat aner Setter, déi et och bei Playmobil ginn ass. Hei war och en interessanten äh, Campingzon. Dee steet eigentlech och nach op menger Lëscht, déi ech eng Kéier wëllt fannen. Wou ech net weess ass, ob dat net extra gemaach ginn ass fir ze setzen. Hei den Zonk. Den Auto deen ass et ginn. A schonns hat een eng man nach e puer Päerd bäikaaft a schonns hat een eng schéng Welt fir ze spillen. Kann esou einfach sinn. Mol meng allgemeng Fro ass, wéi fannt dir esou Setter vun deemools? Interesséiert iech nach? Fannt der se ze einfach? Net genuch Zubehör derbäi, obwuel deen heite ka jo kann ee sech wierklech net beschwéieren. Fannt der dës Setter besser wéi déi nei Setter? Sot loosst et hannerloosst et wann schriwwen an äre Kommentaren. Ech soen iech Merci fir dass der gekuckt hutt an soen hoffentlech bis geschwënn.